Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fannár Board or torfóttun aijja 27 tarík, 6 mac, 2025, cúkkurbare Kutufalong Lambaicia Camp 1 ot Modarasa Belalor mazé Rohingya Koumi Fannár Board or ustad Mastor Ismail sáheb ar Háfez Sádek huzur, zibá niki Kutufalongot táke, ar Mastor Ismail sáheb táke de Bácansorot. Tará duwá ustate online or mazé foráiye fonná. Online or mazé foijjé de ekzon ek kemfor ek kemfor, yáni 34cán kemfor mazé. Iín dase zedún entán dibolla hoiyóre aijja aiccé, iín beggún dase 34cán kemfottún aiccé. Zadi Mura, Musumi, Leda, enduddo aiyóre alhamdulillah aijja dase entán dibolla hoiyóre aiccé. Toi aijja dase entán ore luwa zar. Onorá beggúne dase decót asó, bidecót asó, zedún murubbi ókkol asó, foródde fuaindólla dase dua goríba buli acá gorír, lagatar fori zai farfán. Ar ar zonoré yó cíkaibár kabiliyot ófan. Somosya nai. Ói giyé niki forsa? Macállah, beci cúndor. Macállah, macállah, beci cúndor gorí beggúne lekaleki gorér. Beci mehénnot goríyore dase online ot foriyore bibinno kemfottún entán dite aiccé de yíanor mazé aijja añárattú beci kúci lager. Onorá yó dekíyore kúci óiba buli acá gorír. Huzur dase entán lobolla hoi aiccé aijja. Rohingya Koumi Fannár Board ottu kaidar sual ókkol 2025 or. Nizor nam, bafor nam, foidaic, Arkanor thíkana. Inguli saf gorí lekíba ze. Nizor nam, bafor nam, foidaic, nizor fara ar town. 1 lombor sual, hézor horof ar lora uldha fuldha lekí baade 1 óite 10 foijjonto gona lekí do. 1 lombor sual goijjé de, 250 horof Rohingya fonnár. Ar lora zin asé, abori buri obor, nahon nahon bái tela tana tosi, e zotto asé. Uldha fuldha lekí don, onora uldha fariba din. Eriya lamottún binno cúddiye, orot dui cúrot 250 horof lekí laibo uldha fuldha gorí. Lamba cúror mazé dui part goijjé. Cúror mazé abori bori 10 lekíba uldha fuldha gorí. Yar bade goyeliyan fura foijjonto 1 óite 10 foijjonto lekíba. Íba uldha fuldha no háli. 1, 2, 3, 4 gorí lekíba de. Onora 1 lombor sual goijjó de. 2 lombor sual. Abori bori 10 ottu fottí ókkole tinnó tinnó mesal lekí do. Ini alamot to abor loi tinnó, ibor loi tinnó, ubor loi tinnó, ebor loi tinnó, obor loi tinnó, nahon loi tinnó, har bai tinnó, tela tinnó, tela tinnó, tosi loi tinnó. Onora bara mesal boi diba de. Onora 2 lombor sual buijjó de. 3 lombor sual. Kinawa, kinaya, nga ar nga loi tinnó tinnó mesal lekí do. Kinawa loi tinnó, kinaya loi tinnó, nga loi tinnó, nga loi tinnó. Onora 3 lombor sual buijjó de. 4 lombor sual. Asa kino ite nile tinnó mesal lekí do. 4 lombor, asa kino ite nile tinnó mesal lekí do. Ela motto a boiwa, uggwá duwá tinnó. Asa kino tinnó mesal lekí do. 5 lombor sual. Sówan Arkanor farar nam ar sówan maincór nam lekí do. 5 lombor sual ki hoiyé de? Sówan Arkanor farar nam ar sówan maincór nam lekí do. Aziya 27 tarík, 6 mac, 2025, cúkkurbaror din, jumar fore. Onora ziín Rohingya koumi fonnar board or torfóttu online or mazé fonná foijjó Rohingya fonná. Onora aziya Kutufalong Lamasiya aiyóre onora ki dor? Emtihan dor. Foijjó de online ot, emtihan dor de offline ot. Ei hísabe onora board or torfóttu 500 sual aiccé, 500 sual onora buzí faijjó de. Ente onora ín bála gorí lekó de. Ezzone ar ezzonottú no saiba lekí faijjó. Ar mobile ottú no saiba. Sual no buzíle fusár gorí faribá. Onorattú 3:30 baze di fela foribó kagos. Onora lekó de.